Tangka henlo pirthe ke keplang lapen paduk-ik, lasi laso video lapen lo ilitum chinilo ma lake rong ali lo de, pirthe adang pen keplang ne ajagat ba arong pu neli nangthan po de laso video ke, lake itum Karbi arong ali lo langtha yo. La-an inghan ke-ong, keduk, kepaphine lo itum Karbi arong. Yo lahai langbung angse lo tovar along abang ke, ilitum kopulo ma ekai abang ke chepajang. Lasi bang adet pen itum pangbar dam te Karbi Anglong henlo keduk ne pu chipu meme lo yo. Lahai theklonglo bo yo tovar along yo. Dukan ta bon-et. Hala gari vang, tractor vang ta theklonglo yo. Langbung langplet angse. Komatlo ke adaito ke lake. Lake anuttin si elong abang si edaito do-etlo. Lasi laso video abang ke neli latum aphan paklang pon ke la rong ali lo de. Lasonsi all Karbi Anglong ta ke-ongdung arong ke lason ali yo. Kepanpe bap ke-ong, lahai ahem theklonglo bo yo, itum Karbi ahem lo, keduk nei nei. Lasonsi pirthe adang bom pen dodun kok nangnak lo, lasi ning che-oi meme. Lahai yo neli dambom dambomsi lahai thekpon longlo. Lapen puthot lahai theklonglo bo lake Karbi atum ahem lo. Ladak ajo yo current mat langtha yo. Isi hini vet a-bulb. Bulb ador keso bulb lo kathe-ang pa avelo. Room phli pho pen bulb ta isi hini lapuson yo theklong mo yo. Arong pen masi ingting kuk, ingting thir lo. Lasi ning che-oi meme, lata adon kaprek lo, la neli paklang pon tuli ajo pulote yo tube light ave. Lapen la Diphu ke rongsopi pulo yo, thekpon longlo laso video abang ke. Diphu ke rongsopi pusitame la-an kepaphi la. Lake Madhapur pu Gujarat adim lo, la pirthe adang pen keplang ne adim, laso ahem theklonglo bo yo. Oh, sob athengno walls and the tiles angse yo. Ahem kelang mana chinilo, la-an akeplang yo lake. Lake pirthe adang pen keplang ne Madhapur pu ha Gujarat along lo, lapen Kutch district pu along lo. Lasi la tovar ta tiles angse yo. Lapen ladak kachethang ne, ba kachethang nangkok ke lapen lo pirthe adang pen keplang ne adim ke da India si dokok lo. Theklonglo bo. Athema la ladak bang adak kedo atum, Gujarat along kedo atum, ladak lason je latum keklem abang ke bang adet loksi kachongdat dam tho, NRI pulo, non-residents of India, lapen hadak tangka si ladak, hadak chibirti te si ladak. Emethang adim kosonsi ladak pirthe adang keplang ne arong cheplang det ma ke lapen lo bang suri si lo bang pharo hini ne dotang ho bang adet kachongdat dam. Ha UK ba USA, ha Australia, to Africa, to New Zealand, to lason bang adim chongdatlo lapen latum bang chiri ri amethang ajaga ke tangka ladak si nangjumar re lapen kekom ne ta non abang ke 5000 crores pen non abang ke 7000 crores dolo tang lapen. Lapen anuttin ta 15 lakh lakh tang keduk ne atum ta dolo. Lapen la plang muchot chot atum abang ke latum abang ke, kopine 100 crore lasonsi inut inut si kajuma dolo tang ladak atum abang ke. Lasi non abang ke ladak adet a-population abang ke 32,000 an dolo tang, laso ajaga abang ke amonit aphai abang ke la-an 32,000 an dolo. Lapen ladak abang ke 20,000 ahem ne do tang lapen suri si ra bang pharo hini ahem he abang ke ha bang adet si dolo, lasi latum aningkanvang lo pute ladak chevang vangpo amethang adim. Lasi latum abang ilitum Karbi atum ason kali, latum abang ke amethang adim abang ke kachinghon do-o, lasi hala bang adet kachongdat poisa aningkanvang ladak nangputhai pon ladak a-bank. Lasi ladak a-bank abang ke kre-throksi an a-bank do tang ho. Yama Bank of Maharashtra, Union Bank, Axis Bank tang ho, HDFCI tang ho, Punjab National Bank tang ho, la Union Bank tang ho, State Bank of India. Lason bank lok si ladak ke kre-throksi kedo tang ho. Lapen lahai hem langdamlo te isi isi hem si ko-an an dam pune yo, lahai theklonglo a-bank yo. Lapen lahai hem arlo te AC ke aphi alam lo, swimming pool anta dodo tang ho, ladak rong isi pen. La-an lo arong pensi swimming pool anta do. Lapen dak heli ke-ap tang ho, ason ason facilities dopiklo ladak abang ke. Lapen ladak amonit atum abang ke lason je aning abang ke kaita bang adet le do seta methang ajaga kachepaplangji aphan abang ke latum abang ke chiri re tang, lasi tangka abang ke latum chirung chirungpo, ladak si latum abang ke nangthap thap tang. La ili Karbi atum abang ke bank along kedoji ilitum abangke la Orunodoi achisovet ta chiklo jon abang chulai damdet, chulai damdet. Lasi dak pen itum abangke charlidun nangpo je, ilitum abang ta la Madhapur pu Gujarat adet kosonsi pirthe adang abang keplangnei arong kacheplangdet abangke lason henlo akahani abangke. Haladak atum abangke, haladak kedo atum abang mathatha inut le 15 lakh an kedo do pute mathatha. Ilitum abangke ko-an an le bank along abangke rongso atum abang abangke lakh isi kali, 20,000 anta itum abangke ave, lasonsi itum ke chetheklong, lasi chingjinso meme. Lasi ladak abangke ilitum non kevang, ephrang kevang abang abang lasonsi bor-ipon nangpo, itum ta bank abangke un-an abangke deposit kachebiji aphansi itum bor-i nangpo lapen ilitum ta cherap seroi nang.